Bis ne'ebé ahi han iha Taibesi, inklui labarik ida ahi han mutuk iha bis laran, ne'e tanba kauza husi sirkuitu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira, hafoin enkontru ho komandante eskuadra sira iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, segunda-feira, loron 5 fulan Agostu, tinan 2024. Komandante Orlando informa, tuir informasaun ne'ebé komandu hetan husi akontesimentu ne'e, katak bis inklui labarik ida ahi han mutuk iha bis laran tanba kauza husi sirkuitu. Iha insidente ida iha Merkadu Taibesi. Iha bis ida ne'ebé maka para iha ne'ebá. Iha akontesimentu ne'e tanba sirkuitu ne'ebé ahi han bis ne'e, depois ita-nia labarik ida ne'ebé mak iha bis laran, ahi han hotu bis ne'e, depois ita kontaktu kedas investigasaun munisípiu ninian, no mós ho eskuadra na'in-feto, ba asegura tiha fatin, depois ita kontaktu ba forensik para atu bele ba halo atendimentu ba iha insidente refere. I agora daudaun, kazu ne'e ita konta prosesu, ita konta prosesu para aprezenta ba Ministériu Públiku. Evidénsia ne'e agora ita asegura hela iha fatin ne'ebá, para ita hodi submete ba iha prosesu. Matesin, informasaun husi komandante eskuadra na'in-feto investigasaun sira katak, depois de forensik sira atende hotu, sei entrega fila fali matesin ba família. Ida-ne'e ita sei halo investigasaun kle'an para ita hatene mosu insidente ne'e tanba saida. Se manutensaun tiha kareta, keta iha failansa ruma iha manutensaun ne'e mak hamosu fali be sirkuitu, maibé depois prosesu investigasaun ita hatene. Portantu, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sei halo hela identifikasaun hodi hein rezultadu investigasaun kona-ba akontesimentu refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.